Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Harika bir cuma gününden yine merhaba diyorum. İşte bugün yine sizlerle birlikte slime videosu. Slime. Geçen gün beyaz bir slime yapmıştım. Şimdi üstü köpürmüş. Şimdi ona ruj koyacağız. Şöyle pembe bir ruj. Şöyle göstereyim. Ve ruj koyduktan sonra press slime yapacağız. Şimdi isterseniz başlayalım. Şöyle yapayım ben. Şimdi ilk önce köpüklerimin sesini dinleyin. Fazla çıkmayabilir çünkü biraz slime'ım katı oldu. Evet. Bence sizin duyulmadı. Çünkü ben zor duydum. Biraz pembe yağ boyası koymuştum. Ama pek pembe olmadı. O yüzden ben de içine şimdi ruj koyacağım. İlk önce ama biraz oynayalım isterseniz. Şöyle açalım önünü. Ama sesi harika arkadaşlar. Dıt. John Cena. Evet arkadaşlar, daha çok slime videoları isterseniz like atmayı, yorumlara yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi rujumuzu koyacağız. Şöyle bir slime'ımızı yapalım. Bununla da şöyle çok güzel bir yuvarlak yapmak istiyorum. Evet. Şimdi rujumuzdan azar koyacağız. Bu sesi çok seviyorum. Evet. Şimdi karıştırıyorum. Pembe slime arkadaşlar ben çok seviyorum. En sevdiğim renk de zaten pembe. Yok. Ruj boyası koymayacağım. Şimdi başka bir boya geldi aklıma.
Evet arkadaşlar, şöyle bir boya kullanacağım. Bu beyazın kapağı gitmiş, yani içindeki boyalar da kurumuş. Direkt çöpü hak ediyor. Ama şu beyaz atmayacağım. Şimdi şeylerimi bulamadan ve burada kalemle yapacağım. Kırmızı boya veya başka bir boya kullanabilirsiniz. Yani benden söyleyeyim size. Tabii istiyorsanız. Evet, direkt zaten pembeye döndü. Bilmiyorum niye. Görüyorsunuz zaten. Anlatmama gerek yok. Ya toz pembesi oldu. Arkadaşlar rengi çok tatlı olmadı mı? Çok tatlı bir renk. Biraz daha boya koymak istiyorum. Ki daha tatlı olsun. Ve şimdi şuraya boyaları da gerçi biraz ama şuraya koyacağım. Biraz kapalı pembe istiyorum. Çünkü gerçekten kapalı pembe hiç slime'ım olmadı. Hep açık pembe veya toz pembesi oldu. Bakın. Ellerinde hiçbir şey yok. Arkadaşlar artık o kadar öğrendim ki slime videoları çekmeyi. Yani işte yetenek budur. Aranızda kötü kötü yorumlar yazan kişiler var ama susuyorum. Ama ben de gereken cevapları veriyorum. Yani bizde susmak yok. Susuyorum dedim ama ben susmuyorum. Çünkü benim hakkımda kötü kötü yorumlar yazıyorlar. Ve Melda hakkında. Şimdi böyle kabarık koyacağım arkadaşlar kutuya ki böyle daha kabarık köpükler olsun. Ben press slime yapacağım demiştim ama arkadaşlar boyaları aldıktan sonra Melda aradı benim. Dışarı çıkalım bisiklet sürmeye diye. Ben de tamam çıkalım dedim. Ama videomu bitiremedim. Sözümü tutamadım size. Neyse bir dahaki öbürkü videomda artık sözümü tutacağım. Şimdi şöyle koyalım ve size hoşça kalın diyorum. Bay bay.